je session, phungni je chini pandani chengmani, abo chwng chati somani hwnkhe chwng aro pandao khlai lai sinai. Tini o jaga chini oro chini Highness Rai phano chini loge tongo. Bono paiphlaiya hambai chini tini o pandao manjakma bagwi. Tai joto sikla sikli rok Agartala unit ni wngwi tai chini Koloi Central Executive Body ni wngwi tini o jaga manjaknai rokno paiphlaiya hambai. Tai chini taklai Dipoi bai Bonosora unit o bo haino oneklaino cake ralaijak ebong borok bo haino ah jaga celebrate khailaijak. Chwng tabuk central ni wngwi chwng o jaga chini president borok gwnang Purno Mohan Koloi no ang koinai cake ramani bisingtwi khlai tini ni o pandano chengrijani bagwi. Jotono japak rok bai. Miss Koloi. Belai kheno hambai. Chini Koloi rokno joto, division ni rokno, ba cherai hoite sekla chini community borok rokno. Tini wngkha chini 47tom Koloi Youth Foundation ni no rwgwi tini chwng first session o tini cake ralaijakha. Er pore khe chwng sari o wngkha chini main roster wngnai Dosrapur Supari Bagano chini roster wngnai. Aro khe chini joto chini sara Tripura ni chini Koloi ba Koloi sasa malai wngnai. Aro chwng joto chini taklai Koloi rokni chini je bahai khe chini Koloi rok je chini chubachu samung khai choli tong chini somaj tei khe chini youth tei khe chini je chubamung rokni samung charimani twi chini bibinno taklai je chini 2021-22 ni season ni je chini Koloi Youth Society samung tanglaimani twiwi chini aro alochona wnglainai. Bibinno chini aro phainai chini aro EM rok bo tongnai, mung pore tubunai tubui para tei Bormasora belai belai khe chini aro taklai ni jajomok khlainai nungnai jotono chini je youth rokni bisingtwi bibinno chwng saja okhli bahaino chini sudu Koloi ya bibinno jati rok aro phainani bagwi chwng borokno hojak ados rok bo chini onusthan o nai manai boni bagwi ang joto chini youth borokno belai paiphlaiya hambai chini foundation khlaimani bagwi. Phiya ba chwng taklai khali khe chwng oro khlai phano, gram o khlai khe chwng teibo hondo khlai manai. Boni bagwi chwng khali khe 6000 moto chini Koloi rok kuthumwi khlainani bagwi ang aswk najagwi tini o foundation o kisa kok samani no twi aswk jora twi ang no paiphlaiya hambai japhare ani kok kisa samani no paikha. Belai belai kheno hambai. Actually, chwng tini ni din belai belai kheno tongthokmani sal. Tini chwng chini Koloi Youth Society 25 May 1975 o songchajakmani. Aboni bisingtwino tini chini KYS ni sal 47. 47 Koloi Youth Society ni songchamani salo. Chwng tini oro chini Koloi Somaj, Koloi Employee Society, Koloi Youth Society, tei Koloi Women Society ni head office, tei chini Highness Rai ni nok office o chwng Agartala Unit Committee bai jugalijak, tei Central Executive Committee bai jugalijak, tini o foundation day no palaimani bisingtwi chwng oro palailaio. Aboni karwi bo haino chini Koloi Youth Society ni 10ta unit committee tongmani bisingo Bormasora unit committee tei Tikoi unit committee song already borok tini phungni 9ta ni simi borok bo haino unit committee ni jugalmani bisingtwi borok bo haino chini 47 da Koloi Youth Society songchamani salno borok bo haino naithok nukthok hom bodom khe borok bo haino palai laikha. Aboni bagwi ang chini Bormasora unit committee tei Tikoi unit committee ni, unit committee ni joto members tei aro ni chini Koloi no Koloi sir rokno belai belai kheno hambai. Aboni bisingo chini aro Central Committee ni as a Vice President, borom gwnang Somnath Koloi, tei chini KYS Central Executive Committee ni Atang Rathindra Koloi, Education Secretary, borok bo haino borokni sak baithang aro manjagwi kha, aboni bagwi ang borokno belai belai kheno hambai tei chibai ma japhano. Erpore o chini tini ni o first session o cake ralaimani ulo chini tini ni salni 5ta ni simi haino hai Dosrot Bhavan, Supari Bagan Agartala o chini kaisa joto kolai rokno twiwi ah jaga o kaisa rwchapmung mwsamung panda bo haino chwng jubali laijak kha. Aro phainani bagwi bo haino ang sara Tripura ni chini kolai sikla sikli tei chini kolai okra chakra jotono ang Kolai Youth Society ni phasingtwi tei ani sak baithang borokno ang khabai khubai kwbao ah jaga o jotono phai manjagwi chwng sini lainai tei tongthok lainai tei rwchapmung mwsamung mwsalainai, aboni bagwi ang special babe joto kolai no kolai sana ang koi. Hingkhe aboni bisingo phano belai belai khe teibo hambai ma rwnai chini 47 KYS Foundation Day ni o program ni bagwi kwbangma chini koloi chakri khlainai eba chakri khlaiya phano o jaga o chini Koloi Youth Society no chubamani bisingtwi no chwng o program no khlai mano. Aboni bagwi ang chini o je Koloi Youth Society ni Foundation Day ni program ni bagwi jara chini koloi rok ba chini jara employee person rok sakni kha kuphur tei kha kuar bai chwngno chubamani bagwi belai belai kheno Koloi Youth Society ni phasingtwi khlai ang hambai tei khulumung ma japhano. Ar asa khlaio joto kolai ma kolaisa rok Koloi Youth Society no tongmung no hai khlai chubawi tongkha hwnklai, Koloi Youth Society no logi tongkha hwnklai, Koloi Youth Society koloi rok tongsano o ha sakao tongnai tei Koloi Youth Society teibo kuchugo kanai hwnwi ang asa khlaio. Teibo chwng tini ni 5ta to 9ta ni pandao aro chwng teibo chini kolai ma kolaisa rokno chwng bahai khlai thinangni bagwi tisanai ba chini kolai rokni bagwi chwng twma uansugwi tong Kolai Youth Society abo twi rokno chwng teibo salainai aro tei tongthoklainai, aswk saino tini ni Agartala Unit Committee tei Central Executive Committee bai jugalijak tini o head office o chwng cake ralaimani panda orono paikha, chwng tabuk jotono kisa masa cake rok chalainai tei tongthoklainai, jotono hambai. Khulumkha jotono.